Хәерле сәгатьтә эфирда Ишембай хәбәрдәре, студияла Милә Мәзитова. Башкортостанда экспортка товар сыгарган предприятияларга 1 миллион сум компенсация биреләсәк. Бұл программа халыкара кооперация һәм экспорт милли проектына ярашлы тормышка ашырыла. Ошы көндәрдә тышкы икътисад бәйләнешләре буенча Башкортостан Республикаһының дәүләт комитеты вәкилләре Ишембайда күсмә кәңәшмә узгарды. Унда Стәрлетамак, Бөрьян, Гафури, Мәләвез һәм Стәрлебаш районнарыннан төрле предприятие вәкилләре катнашты. Толырак мәгълүмат киләһе ятмала карагыз. Тышкы икътисади бәйләнешләр буенча Башкортостан Республикаһының дәүләт комитеты вәкилләре муниципаль район хакимиятендә үткән күсмә кәңәшмәлә катнашучыларга төбәктә экспорт менән шөгыльләнгән предприятиеларга бирелгән дәүләт ярдәме турында һөйләне һәм итештерелгән товарларны сит илгә сыгару өчен субсидиялар алу мөмкинлеге менән дә таныштырды. Бүген экспорт менән шөгыльләнгән предприятиелар республикабыз бюджетыннан халыкара кооперация һәм экспорт милли проекты секторында 1 миллион сум күләмендәге субсидиялы хокугына ия. Кроме того, Был дәүләт ярдәме республикабыздагы экспорт менән шөгыльләнүче бәләкәй һәм урта предприятиеларның итештергән товарларын арттыру, сауданы киңәйтү өчен тәгаенләнгән. Проект секторында республика бюджетыннан 40 миллион сум акча бүленәсәк. Кәңәшмә әгъзалары был көндә калабыздагы иң эре предприятиеларда, Витязь машиналар төзү заводында, Идел нефтемаш һәм Урал берләшмәһе яуаплылыгы сикләнгән җәмгыятьләрдә булып, уларның итештергән товарлары менән танышты. Пластик, илья, керамика, силикон, если вы делаете в России, без этого сырья. Так что МДФ и стекло – это экспортно-ориентированная продукция. Һөҙөмтәлә был көндә Ишембай катализаторҙар махсуслаштырылған химия заводы етештергән товарын экспортлау өсөн республика бюджетынан 1 миллион сум күләмендәге субсидия алуга килешеү төҙөнө. Комитет вәкилдәре эшмәкәрлеген экспортка йүнәлткән бәләкәй һәм урта бизнес предприятиеларына әүҙемерәк булырға, дәүләт күрһәткән ярдәмдарҙан файдалана белергә кәңәш итте. Милә Мәзитова, Артем Наговицын, Ишембай хәбәрҙәре. Йәйҙең бер көнө бар ҡышты тойҙыра. Хәҙерге мәлдә ауыл хужалығы предприятияларында, крәҫтиән-фермер хужалыҡтарында эш ҡайнай. Райондың етих крәҫтиән-фермер хужалығы эшсәндәре көндөң һәр минутын ҡәҙерләп, сифатлы продукция етештерергә тырыша. Был хаҡта тулыраҡ киләһе яҙмала ҡарағыҙ. Хужалыҡта 4 һөтсөлөк фермаһы эшләй. Шуларҙың береһе Сәлих ауылы эргәһендә урынашҡан. Әлеге ваҡытта бында кирбестән эшләнгән малсылыҡ корпустары ремонтлана, ҡыйығы яңыртып ябыла. Хозяйство у нас организовано в 2016 году. На сегодняшний день работаем на территории села Ахмерова, села Конакаева, села Салихово, село Аптеково. Имеем поголовье более 1000 голов крупнорогатого скота на сегодняшний день. 7300 гектар пашни. Сеем культуры пшеницы, ячмень, овес, подсолнечник, рыжик и также гречиха, проса и многолетние травы. Әлеге көндә 7-8 пасминилар менән 8 доярка, 4 скутник, телятница, барлыгы бөтәһе кыш көне был хозяйстволар безнең 25 кеше эшләй. Быел летний лагерь менә башланып китте. Летний лагерь эшләп, әдәмсә мотор итеп эшләп инде. Менә ошында хәзер бер азна, 2 азна тирәһеннән булыр микән инде. Ошында сыгырга әзерләнәбез. Әлеге көндә нидә коронавирусында авабыз. Әлеге көндә безнең монда 200 баш һыйыр малы нителә инде. Шуның 180 һавын һыйыры, 20 нидәге сухостой. Әхмәр ауылы эргәһендәге йәйге лагерҙа татыу малсылар коллективы менән осраштык. Хужалыҡта барыһы ла бурыстары намыҫлы башҡара. Шуларҙың береһе Ғәлим Хайбуллин. Ул был хужалыҡта зоотехник булып 2 йыл эшләй. Әхмәр һөтсөлөк фермаһында 600-дан артыҡ һыйыр малы итәпләнә. Шуларҙың 200 башы һыйырлар һауыла инде. Коллективта 32 кеше эшләй. Шуларҙың 9-ы һауынсы инде. Машина менән һыйыр һауы операторҙары ла һәйбәт етештереү күрһәткестәренә ирешә. Хужалыҡта үҙ эшен яратып башҡарған һауынсылар эшләй. ошо Әхмәр һөтсөлөк фермаһында 30 йылдан артыҡ һауынсы булып эшләйем. 30 һыйыр һауам инде. Ҡара тоҡомлы һыйырҙарҙы һәр бер һыйырға 25-30 литр һөт һауам. Мин ошо ауылда тыуып үҫкәнмен. Эшемдең сере инде, үҙемдең эшемде яратып эшләйем. Шуның өсөн дә 30 йылдан артыҡ һыйыр һауам инде.
Һөт һауы буенса күрһәткечләрҙе арттырыу өсөн бөтә мөмкинселектәр бар дип иҫәпләй һауынсылар. Хужалыҡта әлеге мәлдә ҡышҡылыҡҡа мал аҙығы әҙерләү буйынса ла ҡыҙыу эш бара. Хәнә Мәҡсүтова, Айнур Әхмәтов, Ишембай хәбәрҙәре. Ялан ҡырҙарҙа еләк йыйыуҙың ҡыҙыу осоро бара. Күптәр мәлдән файҙаланып, емеш еләк йыйып, аҡса эшләп ҡалырға тырыша. Маҡар урман хужалығы ла был йәһәттән ныҡлы эш башлаған. Бер нисә йыл элек ер еләгенең төрлө сорттарын ултыртып, быйыл мул уңыш йыйырға ниәтләй. Республикабыҙҙағы иң ҙур питомник тураһында киләһе яҙмала. Маҡар урман хужалығында урынлашҡан питомник 1996 йылдан алып эшләп килә. Бөгөн уның майҙаны 22 гектарҙан ашыу. Биләмәлә ылыҫлы ағастарҙан башҡа төрлө үҫемлектәр ҙә тәрбиәләнә. Үҙ эшенең оҫтаһы тәжрибәле мастер Салауат Хафизов бына инде 12 йыл бар көнөн ошонда үткәрә. Biz эшләй башлаганда ҡарағай һәм шыршы үҫентеләре генә үҫтерә торғайныҡ. Хәҙерге ваҡытта беҙҙең 35 төрҙән артығыраҡ үҫемлекләр бар питомникта. Основной һаман шул ылыҫлы ағаслар үҫтерәбеҙ инде. Основной үҙебеҙҙең урман өсөн. Ә был ҡалғаннары шул һатыуға реализацияға. Ғөмүмән, Маҡар питомнигында барлығы 10 төр ҡыуаҡлыҡ, ҡырым, таулы, Себер кедры һәм ябай ҡарағай үҫентеләре, 20-нән ашыу үҫемлектәр тәрбиәләнә. Һуңғы йылдарҙа питомниктан күберәк табыш алыу маҡсатында 6 төрлө сорттағы 40 меңдән ашыу төп еләк үҫтерелә. Уларҙың күбеһе октябрь айына тиклем бер нисә тапҡыр уңыш бирә. Еләк быйыл беренсе тапҡыр ныҡлы бирҙе. Шул үҙебеҙ йыйҙыҡ, үҙебеҙҙең көс менән варенье ҡайнатып, 250-300 килограммға яҡын варенье эшләнек инде. Ишембай районы территорияһында яҙын-көҙөн ағас ултыртыу өсөн тап ошо питомниктан үҫентеләр килтерелә. Быйыл май айында Уразбай ауылы эргәһендәге Баятлы яланында Башҡортостандың 100 йыллығына ошо питомниктан 100 мең ағас алып ултыртылған. Маҡар урман хужалығы хеҙмәткәрҙәре әйтеүенсә, Салауат ағайҙың ҡулы ҡотло. Һәр төрткән ағас орлоғо шытып сығып, ныҡлы үҫеп китә ти улар. Участоктар күп. Бөтөн участокларға Салауат ағай шул питомниктан еткерә инде. Городҡала беҙҙән алып китәләр, саженцылар уже трехлеткалар, пятилеткаларҙы алып киттеләр. Городҡала етештерә, Ишембай городына, Стәрлетамаҡ, Салауат городына. Һәм унан башҡа икенсе лесхоздарҙан, икенсе райондарҙан шул питомниктан тоже килеп алып китәләр. Бөгөнгө көндә Маҡар урман хужалығы питомнигі республикала уңышлы эшләп килгән 100-дән ашыу питомниктарҙың иң ҙуры. Салауат Хафизов шикелле үҙ эшенә яуаплы ҡараған намыҫлы хеҙмәткәрҙәр булғанда ғына республикабыҙ урмандарының киләсәге өмөтлө булыр. Милә Мәзитова, Айнур Әхмәтов, Ишембай хәбәрҙәре. Республика башлығы вазифаһын ваҡытлыса башҡарыусы Ради Хәбиров вахта ысулы менән эшләүселәр проблемаһын ныҡлап өйрәнәсәге хаҡында белдерҙе. Ишембай районы йәштәре лә Себер тарафтарында, Яҡутстанда, алыҫ көнсығышта күпләп эшләй. Ошо көндәрҙә беҙҙең ижади төркөм оҙаҡ йылдар Себер тарафтарында эшләп ҡайтып, тыуған ауылы Иҫәкәйҙә йорт һалып, бәхетле ғүмер кисереүсе Солтанбаевтар ғаиләһендә ҡунаҡта булып ҡайтты. Сюжетыбыҙҙы Хәнә Мәҡсүтова дауам итә. Ғүмер буйы Себер тарафтарында эшләп, аҙаҡ туған ауылдарына ҡайтып төпләнеп, ата-әсә нигеҙен һыуытмай, бына тигән итеп, йорт һалып йәшәгән өлгөлө ғаиләләр күп Иҫәкәй ауылында. Шуларҙың береһе Альфред менән Фәнзилә Солтанбаевтар. Әйҙәгеҙ улар менән яҡыныраҡ танышып китәйек булмаһа. 1990 йылда сығып киткәйнем неге Себергә, шул 24 йыл эшләп ташланым. Шул как раз перестройкала башланды бит инде. Аҡса яғы уже балалар икәү. Шул картонда эшләгәндә туры әйбәт ала торғайны аҡсаны. Былай ынтала әйбәт алдык инде ул ваҡытта. Шунан шул аҡса етмәү сәбәпле сығып китергә тура килде. 24 йыл буйы вахта ысулы менән эшләп, тормоштың бар ауырлығын үҙ илкәһендә татаған егетте Себерҙең әсейлдәре ҡар бурандары ла һындыра алмай. Яратҡан ҡатынын, 2 балаһын, тыуған яҡтарын тиҙерәк күреү теләге барыһынан да көслөрәк була. Балалары ҙурайып, тормош көтөү еңеләшкәс, тыуған ауылында атай нигеҙен яңыртырға ниәтләй. Яҡындары, туғандары ярҙамында матур итеп йорт һалып керә. Әммә яңы ғына өйләнешеп, аҡсалы эш эҙләп, алыҫ тарафтарға сығып китергә мәжбүр булған йәш ир-егеттәр өсөн борсола йорт хужаһы. Йөрәге яна уның. Эш хаҡлары әйбәт булып, йәштәр ситтә эшләмәҫ ине, ул ҡайтырлар ине ул һаман үҙ яҡларына. Һаман семья менән бергә әйбәтрәк бине, шим айырышып йәшәүләре.
мына балаларла үйүнү көрө алмайлар өтүндө шитте иргеш мен ойлойм şu ne kaytarlar ne iş hakları evet şulay bulhat ibine. Катын кыз дөнья тоткаһы. Һәр вакыт ирен янында гына күрергә өйрәнгән. Бергә яшәргә матур пландар курган. Ике бәләкәй балаһы менән ярдәмсыз торып калган Фәнзиләгә лә гомерләренең иң матур мәлен яңгыда үткәрүе иңел булмагандыр мөгаен. Иң кыйыны шу балаларның әтиләрен таптырган вакыты булгандыр инде. Әтибез касан кайта дип нык хагынып көтүп тора торганнар. Хуңнан әтием акса алып кайта ярар ине дип тә йөриләр. Шуннан һуң икәләшеп косаклашар. Әтием акса алмаһын, исән генә кайтһын инде дип шулай итеп фикер бирә торганнар инде. Шулай итеп яйлап үстердек инде балаларны. Ярты гомер аерым үтте. Хәзер 30 ел бергә яшәйбез. Бер-береңә ышаныс, тыгрылык, сабырлык, хөрмәт итә белү күк сифатлар булганда гына бар авырлыкларда еңеп сыгып була. Солтанбаевтар да үдәрен бик бәхетле гаилә һанай. Рәхәтләнеп яшәп ятабыз. Бер кайда ла китергә лә кирәкмәй, кайтырга ла кирәкмәй, ошо өйдән кинәнеп яшәйбез инде. Иртән торһак та һөйнәбез. Хәзер 1 ел булды иптәшемнең Себердән кайтуына. Хәзер инде уны озатырга ла кирәкмәй, каршы алырга ла кирәкмәй дип шулай итеп куанышабыз инде. Иң куанганнары балалар булды. Без авылга кайткас, хәзер үз өебезгә кайтып йөрибез дип, безнең кызыбыз, улыбыз кырда эшләйләр. Шуның өчен улар рәхәтләнеп, ял вакытларында бында кайтып, менә балаларны алып кайтып, рәхәтләнеп яшәп ятабыз инде. Шул аларның бunda кайтып яшәүләренә һөйнәм инде. Бөтәһеләр шулай итеп авылда яшәрләр, калай шәп булыр ине дип. Әлһәммән дүртәү авылда. Шул үземнең таһавлык юк. Исән яшәһеннәр, катышып бер-бире белән. Шул инде әсәйләр өчен куаныс, балларын күреп, бүле-бүләсәләрне күреп утырам әле мин, Аллаһка шөкер. Тормыштан кадерен белеп яшәй Солтанбаевтар. Хәзер инде улар гел бергә. Яйын бакса тултырып, яшелсә емешен үстерә. Кура тулы мал атырай. Гомер таңын бергәләп каршылай улар. Хәнә Максутова, Айнур Рәхмәтов, Ишембай хәбәрдәре. Ошының менән бүгенге сыгарылышыбыз тамам. Безнең иҗади төркем һеҙҙең менән киләһе осрашҡанға тиклем хушлаша. Һау сәләмәт булығыҙ.